Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ya bẹdẹ uzọla nọkhua o. Wa sẹlo gbe, wa ya sẹlo gbe, wa bẹdẹ uzọla nọkhua. Avbe baba vbe iye ni ghe ọdiọnmwẹ, wa ya la ni wa la amogun, ne I ghi diẹn mwẹ ne unu mwẹ ota agbọn, wa ya la ni wa la amogun. Iye ọmwa ni ma gba otu, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, wa bẹghe ne a yọ rre. Avbe baba vbe iye, wa ya sẹlo gbe, wa sẹlo gbe avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Avbe ọmwa ni ma gba otu, ke ne I diẹn, ke ne ọ diẹn, wa ya sẹlo gbe o. Gbe ima ya vbe dia o, a miẹn ukpo ne ima ma sẹtin ru. I wa wẹ ne I ru ẹkpẹti ughe ban, I ghe iran gbe orhuọn ọkpa, Pedro Obaseki, iran kpolẹ rrie uwu palace owa nọkhua. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, I miẹn emwa eso ladian, iran wẹ iran ma he miẹn. Wa yerre. Wa yerre. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ẹghẹ ne ima na wan dee. Okua emwa ni wa ke egbe Black Maria suẹn, etasi ne a gha miẹn ni. E police a wa ku iran dee, iran fi ẹe la wẹ gua, police lẹ werriegbe. I wa miẹn ẹvbo ni bun vba ni kakabọ. Ẹ i vba wa gu dọlọ Ẹdo yi. Wa ni bun vbọ, wa ma ru ẹmwẹ otọ ne Ẹdo. Uwa ho ne uwa gbe emwi sunu ye otọ ne Ẹdo, ne okuo la Ẹdo, ne a miẹn ya zerre khian. Ne a ya biẹ vbe erhanmwẹ otọ. Ne I ya sẹ vbene I sẹ na, I ma miẹn eke ne a na gbe ọmwa vbe uwu ẹguae. Avbe ọkhaẹmwẹ ọba, avbe ọkhaẹmwẹ ẹvbo, avbe ọkhaẹmwẹ ne ọba ma kan, iran na ladian, iran na wu gie nọkhua do vbe ẹre na. Wa sẹ a re, ne ọ ghi rẹn ghi rẹn oghian ọba, ọkọ ẹkẹ ni ka rẹn. Wa na ye a fi ọmwa ni emwi. Wa ni, ne I fi ọmwa ni emwi, wa ma gie ẹmwẹ ọba sẹ. Rhunmwuda wẹ ne a gie ẹmwẹ ọba sẹ, wa gu mwẹ tama uwa. Ukọ ne ọ zuọ, ọ wẹ iran gbe a ma gbe irẹn. Uwa wẹ ni, ke ne ọ ru sẹ, ke ne ọ ru khọ, wa wẹ ne ọmwa rhọkpa ghẹ la Ẹdo. Rhunmwuda odẹ ẹvbo, ọtiẹn Obaseki ẹre na khin. Pedro Obaseki, ẹre irẹn Obaseki. Eso gha dia yọ ne u ghi rẹn owa Obaseki, vbene agbọn ya ma na gba rua, agbọn ya rẹn Obaseki ne ọ rro, a vbe mu ọmwa suẹn ọmwa vbe otọ ne Ẹdo a? A mu ọmwa suẹn ọmwa. Mẹ ma miẹn eke ne erriọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Erha ima na i ladian, ghe oghian ọba Obaseki khin, a ma i wẹ ẹgbẹe ọre. Usidan, ọ wa mu ye otọ ne Ẹdo. Do wa ma rẹn na ẹko do a tama uwa. Usidan, ọ wa mu ye otọ ne Ẹdo. A nọ vbe Ẹdo, a nọ vbe Ẹdo. Avbe ekhaẹmwẹ na vbe ladian, iran na wẹ ne uwa ghẹ ye obọ kan rẹn, wa na ye gbe ubi igbava, wa na si ọmwa khian, ọ na rre yellow T-shirt anika, ọ ma ghi sẹtin khian, wa na ba nọ rua. Iguẹ ya de tọ iboloma, wa na viọ esọsi yọ iguẹ. Vbene a viọ esọsi ye ekita guẹ, wa yerre. Eni Ẹdo wa rria rua. Eni Eni Ẹdo wa ya rria ua. Eni Ẹdo, ọ wa rria ua. Ọkpẹvbo! E religion wẹ, ọ lele ye Ẹdo wa ma ghi die owa. Ọmwa, ọ wẹ irẹn na wẹ Ẹdo gha tọ kpẹre. Ke u rre ke emwi ne ọ rre uwu rre. Ọ ghe die ẹbo die wa sẹ nọ, ẹ i rhie tae. Ọ i vbe sẹ owa, ọ na wẹ Ẹdo gha tọ kpẹre ne irẹn ta, irẹn ma ta ẹse. Ọ na bu ne obọ rre, ọ ghẹ do ya fẹfẹfẹ. Ọ na ya kha unu irẹn wẹnwẹnwẹn. Wa na ye miẹn ọẹn. Wa ma gualọ emwi ne ọ ma datọ nẹ do. Izigha ne okpẹvbo zẹ ye otọ nẹ do. Eke! Avbe ubi ma gbele. Eke! Avbe igbinna ma ya rre. About some weeks ago, okpẹvbo da la post. Iran na gbele avbe tuketuke driver, a vbe gbe reason. Eke ne ọnii na wa drive khian, e boston ghi nọ o, e gaga ghi nọ. A na wa ẹrhu ọmọ vbe iye ọmọ na wa san. Ovbi ọkhan ni na pẹm. Ọ na kpae. Ẹ o yeye, the same bosto. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Wa dede na gie uwa yi rẹn. Wa dede na gie uwa yi rẹn. Wa dede na gie uwa yi vbe otọ nẹ do rẹn. Avbe ọkhaẹmwẹ ne ọba ma ka ma rhie obọ ye emwi ne uwa ru na. Erha mwẹ tobọ ẹre ọba ne ọ yan do. Ọ ma rhie obọ ye emwi ne uwa ru na o. Wa ma ru ẹmwẹ otọ nẹ do. Akọn gie ẹwu rria wa khin. Wa ma ru ẹmwẹ otọ nẹ do. Wa ghọghọ vbene uwa ya gbe etọ iwu ye oghe uwa obọ vbo. Emwi gha sunu uwa wẹ te uwa gbinna ne otọ nẹ do, otọ ọba gie uwa, ẹguae gie uwa. Ẹni o, no. Okhuo ne ọ mwẹ odọ vbe owa, ebosto na gbe. Vbene a guan na, a wa wa yan rẹn. Iran ma i ta rre. Shaba! Ne ọ mwẹ igho nẹ, ne ọ mwẹ hotel nẹ. Vbene uwẹ na ghe the lowest money na ne workers vbe Ẹdo, 70,000. Single mother. Ọ na winna nuẹn, ọ wẹ ọ di 18 u ya sa. U ma rhie igho ne irẹn, u na wẹ iran ka kpa ne irẹn do miẹn. Emwi hia ne uwa ru, emwi hia ne uwa ta, ọ gha re ẹmwata, ọ ke wa ke ne ukaro. De ẹmwata, ukhu rre ne ikaro rre uwa ya wa, I ma tie ẹbọ ne uwa. Enikaro ma tie vbe otọ nẹ do. Ọba tie ẹbọ, enikaro gu na. Enikaro ma tie vbe otọ nẹ do. Enikaro. Ẹ i ma tie vbe otọ nẹ do, the ancestors. Ọ i gha gui. Shaba, ọmwa ne ọ gu ẹmwẹ mwẹ kesi nene uwẹ, ẹmwẹ nene uwẹ do ye unu ta ni. Uwu uwa ladian dee, ọ na wa da wẹ tọ wẹ yi. Ọnii staff uwẹ. Ne ọ tie uwẹ ọga ọga. U kan kpa ya aro na do va ne boys wẹ. E boys wẹ na gele gbe, na gele ye belt gbe. Ẹmwata, really? Name of Okpẹvbo boys. Vbe ẹghẹ youth, ẹghẹ nene ne Obaseki na rre posting. Ukpo ne Obaseki dọlọ ya, ọ wa si ọtiọnrẹn lele khian ban. Ẹna. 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 Wa na si ẹre Paramount Road. Obaseki ọ wẹ, Orẹdo. Eni ya wa si ẹre la gberra. Ọ khian gha wu vbe ọ i de guọghọ guọghọ. Eke! Okpẹvbo Redeem, eke! Khẹke ubi wa gbele. Vbe adesẹ ne vẹ guae. Ọmwa na gie ebọ ẹre ni tobọ ọmọ na ye fi ima na emwi. Ọmwa na gie ne ọkpa tobọ ọmọ na ye fi emwi. A i gbe ọmwa vbe palace. Nọkpa na tie ne ọ dẹ camera yọ. Wa wẹ emwi ne uwa wẹ, wa re ẹko. Wa ye ọkpẹvbo egbe vbe ukpo, wa mu iwinna rria. Wa mu ọkpẹvbo iwinna rria. Ma miẹn vbene uwa wa duẹ na. Eni Ẹdo wa wa rria khian na. Eni palace ma. Vbe iwan dee. Oko a khu wẹ khian sua rrie palace. Ee, Esther mwẹ ọkpa sẹ amwẹ wẹ. Ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu, ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu, avbe kha mwẹ wẹ. Wa tuẹ yi ne irẹn, ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu. Iran i tie ẹre, eya i ye yi ghẹ. Ẹghẹ na, wa i gha rrie palace. U miẹn odẹ la sẹ evba. Avbe kha emwi ni rrọọ, iran tie fi egbe unu ro, fi, iran ru mwẹ ẹre, fi egbe unu ro, fi egbe unu ro. Wẹ ma na fi egbe unu ro, iran i wu ma emwi ne u ru. Enikaro ghi vbo? Erha mwẹ ma gie, ọba ne Ẹdo ma gie, otọ ne Ẹdo diẹn ne Ẹdo ma gie, emwi ne uwa ru na, iran ma gie. Dẹdẹ ne evbavba ẹre ladian, Osanobua ima ya fẹfẹfẹ ne ukpogieva, ọ na do pronounce ma wa ghe ọba sẹ ke igho oghian ọba nọ. Wa do tae. Ọmwa ne ọ wa ke Europe rre, Pedro Obaseki, wa na wa gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ, ọ ma i sẹtin gha khian. Wa na i do viọ esọsi yọ igbọn ne ọ kọn vbe ẹvbo. Wa i vbe duẹ nẹ, ọ kha emwi na vbe ladian, ọ kha emwi ọba kha mwẹ ẹvbo. Ne a ye na sama ya fọ. Wa i vbe ruẹ nẹ, avbe ọkhaẹmwẹ na i gha gu uwa khọn ne uwa ghẹ fi emwi. The next thing wa i ru, wa na tie na dẹ camera yọ. Wa i ke evba ni kpa. Wa na ghọghọ, wa gbe obọ da, I ya rre video. Iran giagia nẹ, wa i ẹtin delete ẹre. Ne a ye na sama fọ nẹ. Ne a ye na sama fọ nẹ. Ọ mu ẹvbo ya nẹ. Ọ mu ẹvbo na ya. Wa ya wa ghọghọ. I gu uwa gu igbe. Ọ rre egbe agbọn ya nọ. Ọ rre egbe agbọn ya nọ. Ne wẹ rhie egbe ọ rre ẹgbọ egbe. Ne wẹ rre ẹgbin egbe ọ rre etiọn egbe. Osanobua, ivbi ima ẹmwẹ ọgha ẹvbo. Rhunmwuda, emọ mẹ ne I ye ne ukoko ọmọ tae. Emọ ya ni ma biẹ rhie, iran khian ẹmwẹ na mu yẹrẹ. Emwi ne uwa ru na ma. Obaseki ru nẹ ọkpa nẹ. Ukpọkpa gbagbera nẹ ne ọ ya kpa. Ọkpavbo, ovbi ẹre wẹ flyover. Wa ya ghe university ne ọ bọ ye ẹvbo ẹre, de hospital ne ọ bọ ye ẹvbo ẹre nọ. Ọ wẹ flyover ye Ẹdo, wa kpobọ ne egbe uwa. 100 million, ọ mu ne Oshiomhole, ọ ya compensate ẹre, rhunmwuda ọ ma gie Oshiomhole na la vbe the third tunnel. A gbe uwa ladian. Wa na wa gbọmwa gbọmwa, ọ ma mu uwa dọ wu, unu uwa ya na kie ye otọ vbene a wu ọkhọ. Afinugiọba vbe Europe, really? Really? Ẹmwata wa ta na. Ọba gie uwa ne uwa ye na. Evba wa gie uwa ne uwa ye na, ọ ma gie o. Awa, erha mwẹ ne ima gie. Wa ma wa mwẹ otọ ne ọ dẹ, ẹ do wa gbinna na. Uwa mu si da gie otọ ne Ẹdo. Do tama uwa ya dẹ nẹ na. Vbene uwa wa miẹn eban, wa i wa ẹko wa rhie la imoto khian vbe palace. Izigha wa khian, wa izigha yan. Wa ma rhie la imoto. Wa na wa gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Okpia ọkpa ne ọ ya wẹ kha mwẹ. Ọnii te lele uwa dẹ, ọnii na ya kọ vbe iyeke imoto. Erha ne ododua, erha ne ododo dodua. Ẹrinmwi ne ọ fian ne ọ ba, erha mwẹ ne ododua, lahọ baba ghẹ gi ima wi ua. Wa wa ghọghọ iran gbe. Odẹ ne Obaseki ru ma ye la. Eke ne ọ winna sẹ ma yeye. E flyover ma wẹ fo. Ukpo ne ọ ya ẹkẹn yi. 30 billion a ka wẹ ne a ya ru evba, ma vbene iran wẹ. Ẹna. Eke ne ọ ya ẹkẹn yi, ne okhuo ni na diguẹ ne ọ na ghọghọ. Emwa ni ye owa wẹ te odẹ vulo khian, a wẹ khian ọ vulo khian. Ẹkawan Road. Obaseki wẹ buan nẹ, okpẹvbo ke lahọ, te uwa ma rẹn ne I tama uwa, wa ye Ẹdo, wa ye Ẹdo, wa rẹn emwi ne ọ sunu vbọ. Ọba Sakpọba, ọ wẹ nẹ. Ke Ring Road wa sa soro, ọ wẹ nẹ. Ke idu Sonobobo ya sẹ Gọrọti Junction, a wa ghẹ fo vbe Obaseki rrọọ. E stadium ne ima na gbe ball, Obaseki wẹ nẹ. Avbe emwi kpasọn na vbe Obaseki rrọọ. Ene Obaseki ya rhie abe, ọ ma ku ya miẹn erha ẹe vbe owa nọkhua. Ọ ma ya miẹn erha ẹe ne iran gba ziro. Rhunmwuda wa ni ivbi Ẹdo eso ne ẹrọ vbọ nọ rae, wa re dadada, wa i wẹ na sa ne uwa da. Wa i te kha wu uwu Ẹdo ni ya fẹfẹfẹ. Emwa ne ọ wọ mwẹ Obaseki ye rrọọ, eya vuọn Ẹdo. Eya vuọn Ẹdo. Ẹghẹ Obaseki wa gbele egbe ubi vbe yan na. E Bosto i ru ọghẹ, e Shaba i ru ọghẹ, avbe ka puẹpuẹ bẹghe uwa ya ban. E police na vbe rre, wa dẹ mu e police, wa mu avbe kha mwẹ vbe Ẹdo ni. Wa lahọ. Wa lahọ. Wa lahọ. Ẹ o, ọtẹn mwẹ o, eka puẹpuẹ. De te okpia na ọ khian ghi wu ban vbe uwu etu gbinna ne ẹguae. Vbene ẹguae ma na gie wẹ ne u ye. Iran ya mu egbe ne iran ya rrie Holy Arosa, ne erha mwẹ ya ye ekpọnmwẹ ne ọ ya guẹ, wa na gbinna. Wa na gbele ubi ye ọmwa vbe uwu ẹguae. Unu ne uwa ya rẹn Pedro Obaseki. Wa na gbele ubi ye ọmwa o. Wa ya ni gbinna evba ni. Mẹ miẹn avbe kha mwẹ ni bun nẹ. Iran i wẹ ọba atọ kpẹ, Ẹdo atọ ẹtọ i vbe kpẹ. Yes na. Ẹdo gha tọ, Ẹdo i kpẹ, ọba atọ i kpẹ. Ẹbọ. Vbene wa ya ni gbinna vba, wa ro, wa ka winna lele Obaseki nẹ, wa rri evbare nẹ vbe ototọ Obaseki. Wa wa dadada wẹ na sa ne ọmwa da. Mẹ a ghe erhan ne ọ miẹn igho ne ọ vbe gbe Obaseki na. Follow who know you. De follow who know you, ọ ta, de value who value you. Ọ ya, ọ elogọ ẹvbo ẹghẹ Obaseki. Ya gu uwa ya bale bale. Vbene uwa ya gbe okpia na vba ni ban. Wa ya wa kha wa wẹ ẹmwẹ otọ nẹ do. Ẹo, wa ọnii uwa mu zẹ ba ye oghian ru. Na na do khian. Ẹtin uwa sẹ. Ẹdo gha tọ kpẹre, Ayẹndo i, ọba Ayẹndo. Ẹdo gha tọ kpẹre, a wẹ ọta na. Ayẹndo i, ọba Ayẹndo. Wa ẹko. Wa yọ a ya khian yẹnyẹn. Eke ne a vbe kha mwẹ ye, wa na ya gbe ubi. Emwa na, ọ ya sinmwi egbe ex-governor, ovbi ẹre ru ne ọkpa nẹ. Ọduẹki ẹre ne ọkpa nẹ, ẹ ghi rre governor. Vbene I ye ta ye ta, ọ ma ya tuẹ erha ne iran gba ziro. Evba ni imẹ miẹn vbọ, ọ vbe ya vbe otọ nẹ do, ọ vbe ya vbe ukpo vbe emwi hia ne ọ dọlọ yi. Ẹghẹ ne Obaseki na rrọọ, akhulẹ ẹvbo ya la wẹ ki, go to Benin today. E go slow gha mu ẹvbo etẹ do miẹn eke la. Erriọ nọ vbe Ikpoba yi, erriọ nọ vbe ẹki, de ẹki ọvbe nọ, ẹki ọba. Erriọ nọ vbe ẹki Osa, e go slow a da yi. Owiẹ nọ nuẹn. E nonsense na ya. Mẹ ma, unu erha ọvbọ nọ la rin. Mẹ ma gha wẹ ke itohan na ye rre Ẹdo. Ẹghẹ Obaseki. Okpẹvbo, u ma ladian ne u do something, u vbe na miẹn emọ mila. U ma ladian ne u do something, ne u give them, ne iran wọn ni, ne iran gbe ọmwa ye ọru. Iran ka ru nẹ o. Ovbi ọkhan ni, ni ye wa ẹko a khian dee, ke ne iran na mu imọto gbe ru. A do vbe isi imọto ke ne ovbi ẹre na rẹn khian na nọ. De wa la rre o, de te bedroom na wa wu yo, oghian wa wu yo, uwa bọba, wa wẹ te uwa gbinna ne ẹguae. Evbavba ovbi ẹre, ọba nẹ do a tọn kpẹre, ne ọ wa rre ẹguae, ọ mu egbe ne ọ ya rrie ekpọnmwẹ. Ekhaemwẹ na ye vbe ladian. Ọ na wo ghọghọ ma ye vbe ẹre na. Ẹ gbinna vbe ẹre na. Erha mwẹ ma he ladian pronounce dẹ, wa ghe oghian ọba. Ne erha mwẹ ya la ẹkete, ọba nẹ do, erha ima ya fẹfẹfẹ, Osanobua ne ukpogieva, orhunmwu eva kẹkan i bẹghe vbe ọ pronounce oghian ọba. Ne ọ vẹ ne agbọn rẹn. Unu uwa ni vbiẹ do, pọpọpọpọ, wa i wa gọ vbe uwẹ kua, orhunmwu eva kẹkan. Ẹ i re bẹghe ne erha mwẹ tota, avbe ekhaemwẹ hia na lẹga ẹre, kevbe akpa. Erha mwẹ ma pronounce oghian ọba. Erha ima ya fẹfẹ. Vbe ẹghẹ ne ivbi ima wan dee, ọ wa ma ya zẹ, emwa gha ka vbe iyeke orhiọnmwọ, iran i mu iran ye truck, iran mu iran die ẹguae, ọ wẹ ne a ye iran vuọn otọ, a ma ya zẹ yin, a ma ya oso yin, de ne a ya yin vbe ẹvbo. Agbọn ya wa tilo vbe ẹviẹn dabọ kpa. Wa ghi ẹdẹ mwẹ iwinna. Okpẹvbo, ọ gha mọtọ ne yẹnkẹnyẹnkẹ lele uwa obọ, wa ya gbe. Eghagha. Ukpa rre Ẹdo. Vbene ivbi ẹre a dela ma ya fẹ, ne mwẹ solar, ne mwẹ generator. E generator ne ọ mu fridge, e la ma ya rrie, ọkhọkhọ rrie, wẹ ya rrie lele fridge. No light. Eko ru mi vbe ya vuọn. Wa gbinna, wa miẹn igho ya mu solar ye owa. Okpẹvbo odumiwẹ, okpẹvbo religion, eke ubi wa gbele. Okpẹvbo ọ vbe sẹ wẹ gbe. Ẹghẹ ne Lucky Igbinedion na rrọọ, ọ ma ghi iran ye irẹn go. Ali, vbene ọ ne otọ nẹ do sẹ, iran ọre iwu iran na gbe eghan ye obọ, eche iran na che nẹ, ọ na rre eghan vbe idin. Ẹna. Ọ ye gu iran dia, ọ ye gu, ma vbene iran wọ ni rẹn. E Lucky Igbinedion, o. Oshiọmọla vbe rule fo ne ọ na vbe la, kpogi a rule na, ọ na ba rhie ye evba ni ghẹ okpẹvbo. 100 million ọ mu nẹ ne ọ ya ru flyover. Ọ wa na wa sẹ ubi na wa gbele. Ne ọ balọ mwẹ vbọ, otọ ne do ne uwa ya go na. Ọ da mwẹ vbọ. Ọnii ọkpa da mwẹ vbọ, ẹ i mwẹ ọvbehe. Otọ ne do ne uwa ya go, well, erriọ a vbe ta sẹ vbe ẹdẹnẹ na, ivbi iye mwẹ ne ọ ghe mwẹ, mẹ ne ọ ye ne ukoko ọmọ eke, a ma kọn nẹ vbe agban wan, wa sẹlẹ ogbe wa kha zẹ kpẹ o.